jotonan lagi berkaham ini yang go wati white tongkha pene hasan asu wati bangga kho di borong te situ jaya kho sorry bu kos tong manu gunai wati phaje ja kho seleni ana wati phanya ko dahari sin muya keran muya phai phara mane rasiranya ko satu muka hingke tungya mo hati mo lanjang ko tabu muya phai phara na nangu mais singogo hingke saimano nogo bo sele mani tangbai tongsinai ribo tagai malia suri kostong to mani gunai ribo tagjega mang suka nokrong ni bokhana su somosi malia nabini nokrong mang hingtong siwa kum kotong to kata boke kum to hebike kai ma bisi balaya khobla ang buku kesani guni kahanga kok semiya jagan hari iko marang ke tongkha kesang mani mai muisi semiya tui botol nuna nekro tui botol wa kene dukhu mani ka hingke am tin thaka tamo kesangai thaka mar kikir masang to norobo saimana buku iboni jera yango hangka thui tongkha nitra lai thaka bo mai muisi thangka hau sibiji thojaya joto nokrogo thuja masong rogo nari yango sini tok khumpai kya te masa hingke khumpai ako iko ada sai tolai sari ne mamui box tong mani kolom suka kolom mani maro stoka tui botu kuyaku angnang na sini mogodam bahai gangnang na phungnai norong nai to nan bidina sak pai thujar ko sini mogodam hari ko hari nai thotok ngi to makya ke thori gna puno hapu ke mukh to no safai rubiya kha buthai thadiya han thaja thusi na hadi thai supiro bolong tongba khyasini supiro bolong tongba khe marke ari batima torjak noko somjai tong song tomani naigira na horde thui tongkha song pani hanai songoi tong soybean alu kangrong thebum busulei lubiya songgu thogru rabora thaparo mai songsamano mai mui thogu kolomani marung suka wate bana bagai ik suka kisa wai thango thak thango amse kahante waya hebana wabisini thagi thango ta nahari busuk kolomani marung toka nahari koboro bahke hatto lagi Te masa mukto
no kai mani gunoi tong photok ongoi tongo nok rok ate kamo kitang kachi hingke sawo nijino ma sawo haipano bolong tugui toka sini bari hausiya watiro mani gunoi te bolong market no phaisuka tang mai rok songpai hingke tui tugu sinai tinini video amsono sitong jatono no hambai mui asan asuk tongo na kisa chino ko tok ni guni tok thok khai tong kya tok tok khamani marung tokha tongbo suk na gya tok thoro mangse sago kasai tongo sago kasa kasa phai bro malai gilama bang tokha mangni ni bulabo no bagai te bang suka nok bising bang sai